Digiti junior officials tayo mga idol. Ket nagapo ka digiti nagdudumang nga pagadalan iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So kadakwada basar kada ti panag-interview tayo ket ado digiti kayat daw no kalikagom da po nagbalindang opisyal iti pagilian tayo Pilipinas or dito bukod tayo nga lugar apo nagkakamayat digiti ibagbagada ya ado digiti nasursuro da ano kas pagarigan kadigiti opisyalis tayo mga idol. Shock no kani din Sean Drake sa Paden. Tawen nga 16 from Batac City, Mariano Marcos State University, LHS Batac po. So you're the junior vice governor. At expectation mo kadto tenure mo as junior vice governor? Well, actually, sipot pa lang idititakit. I was already looking forward for this very moment as someone who really cares about the youth, about his fellow youth. Kaya't ko kung mga i-raise the concerns tayo, syempre concerns ko met as someone who is a part of the youth. Tapno kumamit ket masolusyonan kin agad-adda ko mga parabor kin sumaya at kin agtalina edda ti komunidad tayo. Any specific issue about youth na you want to raise and hear? Ever since titakit nakafocus na ti mental and physical health ti ubingin, especially mental health talaga kasi deta ti nangrun na nga madisregard tatanga issue sa syempre ket adumet ti ubing tatanga adu ti mapadpadasan na adu ti ubing tatanga haanda kaya nga i-share kadagay naganak da dagay problema da deta ko matiket kung solusyonan ta sapay kuma mabawasan met ti cases and the suicide and even dagiti ubing nga saksaktan dat bagbagi tapno lang kuma maawan da ki DJ sitwasyon nga panpanunutin dalat takinanayan dagiti saksakiten kinaknakem da para kanyadan. So you have suggestions how to get over it? Come again? May mga suggestions ka how do we prevent po. So ever since I have this advocacy of mine entitled Sulong-Tulong para sa Kapakanan, Kalusugan at Kapayapaan ng Bawat Kabataan, it aims to provide the enough resources such as mabalbalin ko mga agaramid kamti boxes tapno may implement ijay eskwela tapno dagijay ko maubing ket mabalinda nga isurat ki iti basit nga papel tapos ishoot dalat tajayan tapos da kamimet nga responsible kas lang ko ma-shock ti presidente ti club mi nga physical health and wellness tata DJ ko matiket kung i-implementar tapno matulungak dagiti estudyante nga padak tapos after that kayat ko kumamit nga idalan deti ti guidance counselor mi tapno mas masolusyonan pa iken tapno mas maikkan ti guidance dagiti ubing dagiti kasapulan da kumatapno agtali inayet pa ken rather than that, mabalin pa nga i-implement tayo deti social media, such as we have our NGL links right now. There are a lot of links where we can share our thoughts anonymously. So with that, I believe everyone, every youth, every person who are struggling with mental incapabilities right now, mabalinda nga i-share dagiti thoughts da uray comfortably taamu damit nga haan nga makita no sinuda or no haanda nga ag dalawang isipen nga mangibaga kadagiti otoridad kanyami nga kanayon nga ready tapno tumulong kanyata. You're from Batac and Batac